Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, si Action John Diaz sa Action Radio. Good afternoon. Yeah. Diyan man hapon man mo. Yes, Sir Frank, Yeah. concern lang kita dari, kabalo naman kita subong sa Sri Lanka per tigitong krisis financially, resources-wise, even the government may problema sila. Sir Frank, anong pananawan mo sinidiri sa nagkakatabo subong digto sa Sri Lanka man? Anong rason sa likod sini? Mabalik ko kadali, no? Antes ang pandemic, ang Sri Lanka is a middle income na nasyon. Buti na nun, ang halos 90% sa ila tao may trabaho. Good paying jobs. May Okay. balay. Ang kabataan, the eskwela, kag may pagkaon sa lamisan nila 3 times kasi 4 times a day. Okay. So, they're living, very good living ang nila standard of living. No? Ang main source ng income nila before sa pandemic is number 1, foreign tourists. Nagko. Oo, ang ila foreign tourists. Kaso, I think, Guro, ikaw, kabalo ka man sila, bugatilaw ka man, ang isa sang pinakanaming natin sa bilog ng kalibutan, halin sa Sri Lanka. Yes. Ang export nila. So, grabing dollar nila na resort. Sri Lanka tea is one of the best. No? Oo. Then, so far as food is concerned, pero sila sa aton, ang staple food nila, rice man. Yes. They have enough rice. Oh, they're not importing rice, but sa aton, they can produce the rice. Yes. No? Oo. Then comes the pandemic. Pag-abot sa pandemic, of course, di pareho sa aton. Ang tourism nga foreign tourists, sira, wala. So, dako nga volume sa kwarta nga kasulod sa ilang nasyon na dula. Oh, amo man ang ilang nga tea. Tungod kay ang tanan nga tao, ang tea is not the basic or staple food mo. Nag-reduce man ang ila export money sa tea. Okay. Oo. I don't know ano nagsulod sa ulo sang ila presidente. Balan mo, ang Sri Lanka, autocrat. Diktator. Kung ano na pinsaran sang ila leader, ila presidente, amo na why na siyang mga congress, senador, congressman, why na? Immediately, nag-order siya. Sili niya, do kadako sang atong kwarta nga ginapagwa nga bakal kita chemical fertilizer sa gwa. Sa produce mo. Why amo man ang pesticides kadako. Kay ginabutang ta sa aton nga agriculture. Sinya ay. Kay waay kita subong sang kwarta sa tea nato nagdutay, tourism wala. I-save na ning ginabakal ta nga kwarta sa fertilizer. Ma-organic ta? 100%. 100 chemical, fertilizer, synthetic. Kaya mo naman pesticide. I-save to ni tanan. Ubra na lang katidaya fertilizer na ito, no? Compost na lang ka muna. Organic muna. Dunutan nyo ng dahon. Unan to, itada. No? Para makapig kita sang kwarta para ng ekonomiya ta mabalik. Pero ang order ya, nationwide, tanan. Why automatic? Oo. Kasi ang tao, ang farmer siya, hindi pa kabalo magamit siyang why pa matudluan siyang organic. Hindi ka ni kabalo mag-imo siguro composto or organic, kundi in makwa at everything. In fact, nag-order sila sa China, isa ka barko nga manure kuno to. But manure sa ano to. Pag-abot tong baho, damo ulo na everything. So, ipabalik naman kay instead nagkuha naglain. So, after 180 days, duwa ka cropping guro na siyang humay nila rice 20 to lapit 30% reduction. Shortage ang rice dugangan pa din siyang tinilang sungway na kwartang tao kay tourism kabalo ka man kung tourism kuni ang kwarta lapta alin sa puerto ang mga porter driver, taxi, resorts, hotels and restaurant wala. So, ang kwarta sa tao, income dutay. Ang pagkaon, nagsaka gulpi, kay bugas, wala. Oo. Ang tao, hindi nakakaon. Dutay income, mahal kayong pagkaon. Of course, apektado man sa fuel. Si riot amo na.
Palagi yung ila presidente kay nagpareho sa aton people power bla. Remember mo to, it's a power. Yes, yes. Na ang Malacanang ginransak man, sinaka man, tingila mo man ang balay sa presidente nila, sinaka man nila. Pero Sir Ito Frank, na nagsantaw. ang question din naton, Sir Frank, anong posible dapat naton nga tun-an? What should we learn from this scenario sa Sri Lanka? Diri sa ato namang pungsod Pilipinas. Kaya mo na, ating kabati ka man guro, damo, mandi sa aton bala environmentalist man, no? Organic, oo. Kita, no, sila bala learn from Sri Lanka, yung organic, kinanglan amat-amat, matuon kita, hindi pagulpihon. No? Pati one more ring, tanang nga rice organic, hindi gali pwede. Magproblema ka, Gid. It takes some time na ang duta mo kuhan balang organic, hindi siya nutrients, daw soil partly, soil conditioner lang siya. Kinanglan ang duta mo, may nutrients, Gid. Imo mo siya na itatapon. I'm not an agriculturist, pero amuna, kinanglan from chemical, hindi mo ma-jump totally kwaon ang chemical kay ang ginakaon sang kuan is chemical, wala sa duta mo. Kaya ang duta mo, why na? Kaya may nutrients, di kinanglan, ang imo duta, balikon mo na yung nutrients. So you mean... Soil enhancer, conditioner. Oh. So in short, hinay kita. So organic. Okay. Okay, mahal pagid ang aton bugas. Suwong kamahal ng gadaan kay dutay lang production ta. Maglain pagid ang production ta, magamahal pagid. Amo man ang natawag nila ni bala nga i-convert na lang sa solar ang tanang agriculture land ta, himuon man solar or himuon man biomass, tamkid nga pagkaon, himuon man na fuel para sa agriculture mo, andam kita. Kay kung magutong galing tao, alsagid siya. So you mean, Sir Frank, you mean, Sir Frank, ang diri sa pungsod Pilipinas, ang kinanglanon naton obrahon is to make sure that we have food security. Na ang kinanglanon sang tawo nga pagkaon ara. No? Oo. Either ma-import kita kung kasarampas bakag madugangan ding aton nga produksyon. Okay. Amo nang ang food security ta is not we're not independent from other country. Kabalo ka man siguro. So in short, tantawon di siyang gobyerno nga we have enough money kag nila subong damo ipata dollaris siya reserve pwede pa tayo at isa ka 9 months 10 months maka-import, no? O sa mga pagkaon ng tanan. Okay. Pwede pa. Ang problema lang kaya ang tao dapat tunggang ginilang presyo na dapat masarangan siyang tao. Yes, no? Kasi tungod sa pandemic, kadamo man siyang nadulaan pa sa obra. Kung may obra man, tunga lang. No? So in short, ang income mo nagdutay, kung aragin man na, nagamay man tungod siyang sige saka ng presyo. No? Ang balo ka man siya siguro, nga ang imo budget for sa isa ka simana, subong dako na gina, 3 lang kadlaw. No? Anyway, mahal sa pagkaon. Pretty nilo, nagsaka man. No, kung nagamotor ka, kuan ka, saka man mo gasolina o crudo, o transportation mo. Kung may lang ganit, ang kabataan, aralang sa balay, no, galo o kuan. Pero kung galakat, pag inaplitihan mo dalang pagkaon, mo problema pa yun. Pero anyway, Sir Frank, tiyan mo na, first and foremost, ang Pilipinas dapat i-secure nato ng food security naton to make sure man nga nagakaigo ang presyo kang masarangan sang taho. Sa agriculture, Sir Frank, ang mamamang kainati ang obround rin naton to focus on agriculture pero hindi naton pagkalibatan, hindi naton pagulpihon, ini balik organic. We have to make sure nga ang production is still enough nga makaproduce ang enough man nga supply sa mga pagkaon. Damo sinang punto dira. Kay kinahanglan natin secure ang pagkaon diri sa Pilipinas. And kabalo ka, Sir Frank, I don't know if you agree with me. Siguro ang isa sa marason kung pagpugo mo to sang fertilizer nga pagsulod ti ang imong negosyo man no? Hindi na mag-abugin sila ka-progresibo, Sir Frank, ining negosyo, ang business, ang economy, kay Tio. Sino pa mabaligya si mo fertilizer kay wala naman ka mo gagamit? Ang fertilizer, pagkaon sa tanom. Kung ako dapat, duwang kwaon niya na, either ma-chemical ka, synthetic, or ang imo duta, may iyagin siya ng nutrients. Pero kung waay mo na siya gintatap, na mabalik-balik ang nutrients siya for so many years, waay lagi na pahuwayan, no? Pagbilin da mga donot, kag magka-recover na siya. Kung sige mo lang tanom na,
maubos ang iya nga nutrients, hindi ka nakapadako sa tanong mo, hindi ka nakapabunga sa iyong palay. That's why nga chemical ka na. Eh, sige, why mo ginapawayan, why mo siya ginapares mo ang duta mo. That's why kung taga-Kalinog ka, taga-Ililo ka, kita mo ya dito sa Kalinog, ang umaya namon, ginatam na namon munggo. Oo, kaya ang munggo, ang dunot da, ginakuha niya, gina-enhance yung dutang nutrients, ginatam na namon siyang imo di bla kwan nakaon di nga pula ng manami na. Sir, anyway, and of course another thing, Sir Frank Pagibla, I think do nakita ang giguro ni Presidente Bongbong Marcos, there's an urgency, a sense of urgency sa pagkaon kiti siya isubong nagapamuno na sa Department of Agriculture. Do you think this one is also a good thing or a good action sa gobyerno nasyonal nga mismong presidente nagapamuno sini? And anong imo nga ginalauman diri, Sir Frank? Actually, medyo worried kami sina kay dapat subong ang problema sa agriculture kadako-dako daw napabuyan na. Di siya naguro ka 20-30 anyos. Kabalo ko ang agriculture taway ginadadako. Why gid ang ekonomiya ta service sector lang ni tigdiri sa urban area ang grow. Industriya wala man mga matutuin. For a president nga amo ni kadamo siyang problema nga tubangon niya, India 40 nga problema sa Pilipinas. Iya. Nautod ang linya. I was a little shocked as Sir Action Hen, kaya ang balik Sir Frank. Doga problema, sila kuno nga si President BBM ang nagpungko sa Department of Agriculture. Ipamatian binaton, anong rason sa likod sini? Ang iba nagambal nga it's good thing that the President is taking charge sa Department of Agriculture. Yeah, Sir Frank, yes? Go ahead, Sir Frank. Anong rason, Sir Frank, nga concerned ka mo nga si President BBM ang kakapyot sa Department of Agriculture? Number one, ang Pilipinas, pwede kadako sa problema. May problema sa oil. Di ba? As you said, food security may problema. Oo. Ang aton nga, anong panawag ni, ang tourism ta. Huwag pag nagbalik, amo na sang isa sang pinakadako sa nga kwan. Ya kuan sang kwarta man, no? Tourism, BPO, ang aton nga remittances ang OFWs, no? So amo nang kadako. Oo. Aton may ara pa pandemic, so in short, ang atubangon sang presidente hindi normal nga nasyon. Kundi pareho man sa ibang nga nasyon, medyo wala pa recover sa pandemic mo. Ga-recover pa lang ni. Ikadako bala sang imo nga tubangon. Namuda mo nga klase problema. Tapos, ang isa ka major problema was food security. Ikaw pag ito matutok, so medyo matungang imo chimpo. Instead lang na matutupan mo. Tapos, hindi man siya agriculturist, hindi man siya agronomist. Okay. Why man siya nag-ismilada? Why hindi man siya farmer? So, amo nang worry namon dutay na dapat nangita ni siya maayo tani nga tao. While may bias siya towards food security, towards agriculture, so he should put there kani tao. No? Isa, dua, tatlo, nga tutok gina. 24/7. Amo lang na yung paminsa ron kung paano mapa-improve ang bugas ta, mapa-improve ang isda ta, mapa-improve ang baboy ta, manok ta. No? Amo na. Amo nang ginapang-import sa pasubong, no? Oo. May swine flu pa tato nga wipe out man. Tuwing short sling namon, dapat may butang gida siya nga maayo nga tawo, no? Oo, nga plant-based, kag animal-based, nga tutok din sa pagkaon. Because, now, kag gusto yung manati, of course, medyo bias na, linglingon niya naman permit, no? Twice, thrice a month, linglingon, kamusta na kamusta? Pero dapat may tao gida nga matutok gida 24/7 sling now. Amon niya black nga kwan, nga pangbasa. Okay, sige. Sir Frank, thank you gid sa mo time. Someday siguro may invite kita diwat diri sa aton nga program. Good afternoon, Sir Frank. Sige. At mayong hapon man dyan, ha? Salamat man sa Chinko. Diretso, komprehensibo, wal